Mbega isuka yanje Josephine ntiyayishe? Umenga natogaruka ko ntiraba. Yasi Yasinta. Sawa. Hano mwana. Mama urangoye nariko ndisiga. Ahubwo tugende gukora. Ubona ko hakeye. Mama sa? Uze tugende gukora. Ah mama uri kurandaba jewe no kukonsa. N'agafondote kanje nahengekeye ndiko ndisiga. Je guhamba amaguru. Jewe. Cyo ko nta maguru nza guhamba. Mama nakubwiye ko je ntaja guhamba amaguru. Kandi ikindi najo je nkoma ndakubwira ngiye gutembera. Nze gusanga indya zahiye shikandya gusa. Uvuze ngo? Mama je simbona ukuntu nava ndabisubiramwe nta matwi ufise. Jewe nyene ngiye gukora. Mbarije nza gushika ndondera ibyo urya. Ndibaza ko ntavuze igiswahili cyangwa icyongereza wavyumvise. Nanje rero ko ari ibyo. Turaraba uwabyaye uwundi. Turaraba ko ari we wabyaye canke ari je nakubyaye. Ngengenge. Nukuri yashaje agura bureke. Mbegi wari wakurikije ko nanga. Tubisumbe 30. 30. Nta yindi isumbiye iwe tushobora kurondera. 105. 105. Ni menshi kandi wumva jije ngo menshi yasumbaye. None gashaje 105 menshi. Ya nawe. Ni gani yasumba? Niyo nyene iriho. 70. Je ntabwo nama nigera gushavura sheri. Harya aba ari umunezero ukunda kubonye. Aya je sinabanda gushavurira naho ntumbeshere. Je sinabanda gushavurira. Reka shareka aho nyine ngomba ntaye kwanjye. Amasaha arakwiye ndasize mu magiye mu nzu. Sawa, undi munsi isima. Hekirekeje ababyara narabyaye. Ma je ko mvuye mu ziko nkasanga n'umuriro utariko utariyo no kuriyo kandi nkaba mbona ko umuriro ari uwejo no kubamwo utarimo no gukoramwo nakozemo sinshi kandi nakubwiye guteka vitagenze gute n'inzara numva. Urumva ngaha ruhasize umukozi. Urumva cubana ubwenge ucugura umukate wurya. Uzane ngana je nze dawuda. Ewe mana abandi barabyara bakabyara abana babakorera igikorwa cyose nanje naherekeje abandi. Oda baha. Yo karibu. Muradura ibyo mwirinde. Yego karibu. Mahoro gamutu. Namahoro kuri iryo. Eko yavuvye umenga ni mvuvye ingenda kwa gatebe wicare ngaha biragoye. Umwana wanje. Sheri, cari. Mupfuye gukora ko mbona amasuka mu rugo. Sheri nzanira ibyo kurya numva inzara inyishe cyangwa ndunge kiramera kurira imikashi. Sawa. Kawa mukobwa we. Aha usanze ndiko ndaryana n'uwo mukobwa. Kubyara kubu. Nuguherekeza abandi. Uwo mukobwa wanje ubona. Ubona niko namuvuga yagiye. Nta kintu na kimwe samasahani ntubona ko byandagaye hajya. Aha mvuye ku musozi narima urazi kuba ari muci no kuguma haragumye. Mugabo agenda ntegetse ngo nteka amarya ngo ashikarya. Ubonye ko usanze turi ko turashwana. Yego numvise nta n'ikintu niki no mu nzu ntahakubura. Uko nyene. Aha ndamutunze nk'ikireremeko mu nzu. Ewe mutye ni ngorane abana bubu. Muga. Abakobwa bubu ni ngorane. Hatari mutye cyaragiwe. Bana turagowe n'ukuri abakobwa bubu bagomba kurya bareza amaboko babaza kwisiga gusa no kwigira neza. Ibyo nivyo byakujanye muri uru rugo. Ewe Imana ugaruka bw'iki gihe. Nivyo byakujanye muri uru rugo. Byatubyara. Ntuturegereze kwa munga muri uru rugo. Haguruka. Haguruka vaho. Genda. Ewe mukobwa ba witonda isiranyerera. Njeri iwawe. Isiraka yarutse sha. Bw'ubukecuru buza ngaha ngo buje kugirane. Nzosubire ko n'ubukecuru buje ngaha buje kwivugisha ivyo bivyivugira. Wewe kwa mukobwa ntiwogenda bukebuke n'abantu baziye ngaho ucubiruka. Ndabirukanye rero ndamwirukanye naveho apfa n'urusaku ngaha n'umunwa. Anje gute? Anje wangu je nukuri ndatashe murasanze bamaze vyose vrema. Inzara nayo fisi irarenze. Mwoba mutarahisha ngo nze cyangwa uranzanira. Anyishuye basha. Yo kangembe ngo barahisha iki? Anje. We nibiki none? Asha ni sawa. Karibu ya burefe. Yo, murahejeje. Tubimaze gawe wavutse mu mapa. Oya we ntavyaho sha. Wewe? Uri? We ntavyaho kweli. Kandi isubirire none ubona uko giye. Ya. None ucisubire. Oya. Nindira nzane udukebe hanyuma duteye. Nivyo. Kuraba ntacyo wanze mpungu. Azi ibintu adukoreye. Uvuze? Ntacyo akora nyine wagize aravuga ebagabo ngize ndamwuhira aciye ampagurutsa akora ku ntebe. Agwagurutsa nyine ubwiwe. Ubwiwe arampagurutsa ati vaho nta jambo ufise. Mbe ndamuhanura nk'umuvyeyi. Naciye nditahira n'ubu ndataha. Nta kibazo. Reka je nshikeyo. Ndamuraye ndamaze nivyo bintu numve ko yo bari nyene yabikoze ko je sinizira ko nyene yo yabikoze vera. Yabikoze nyene nimba imbere yawe akirobekako je yanyirukanye ndatashe. Emwe nimba rugiye kuraba reka ntacyo wanze. We poa nta kibazo. Kwa heri je ndagiye. Sawa. Abahungu bubu asha. Ewe biri gute none ushaka twahebanye. Nawe urarengeje. Ha. Usiguhebana gusa. Je none ndikuye ndaza nawe. Nzozi wundi munsi bazi. Urigira bizi we nakaze kaye kagufatira. None ndi ngaha muhira bimfatira nyene ni byinshi. Ewe ahubwo mbwira twahuye n'undi muntu. Umuntu wa? Umugore araho twahuye tumaze guhura cyaba mukuntera nyene inkuru zo muhiri wanyu. Wewe ngo ntukubura, ngo ntuvoma, ngo ntuza amasahani. Mama wawe ngo ni nyene ateka. Yego yabimbwiye uko nyene. Niko yakubwiye uwo mugore. Niko yakubwiye. Emu yambwiye uko nyene. Ha. Arambona. Ewe ndagiye. Karibu. Kamwe ukeneye amahera. Mbere yo kukuha amahera rero ngomba tuvugane na muvyeyi wawe ndivyo nagomba tuvugane. Mukuma amahera umaze kuvugana na muvyeyi wanje. Umbwiye ko ushaka kumpa amahera uvugana na mama. Yego. Ngomba yagumye ayo mahera yawe. Niyo ni impamvu nk'utashobora kutuvugana na nyoko wawe. Uraza amajambo wambwiye. Nta byinshi ushaka ko tunogusigurira. Ubona ko utoyanka ngo manze uvugane na mama. Nta kundi twara amahera yawe ndayabona. Nziyumba rero ingene woza kugenda kumvuga amajambo. Usanze yanje ubona ko wawe. Naje wanje. Urakamenya uriruka sha. Iyo utiruka ubwo buguru ndabwereka. Ndakukura amenyo. Genda ntacyo ndakubishije amaraso. Mama ndagufashe. Mbega yemwe uwo muntu mwahuye ninde yagukonjaguye amaboko yose ukaba wo kwiyumvira kumfasha koza ivyombo? Mama we birawo nyine hamuheza gizingo. Hodi. Karibu. Mwiriwe mukeye. Mahoro neza. Ni sawa. Ni sawa karibu. Namahoro rero. Ego karibu. Natabaye amahoro ga mukobwa ubusanze turiko turoza ivyombo. Ati no munsi kweri ndabona kumenga wakuze. Mva kare nari umwana. Wakuze kabisa. Namvuye yote. Cyo mugomba kunsotora nk'abandi. Ya habaye. Asha ni vyiza kweri ndabona emwe wakuze kabisa. Rero je cyo ndobona. Nuko twogenda kwa mama Iva ukamusaba imbabazi bigahera. Ari we yamfishije amaraso ndamusaba imbabazi jewe. Uca bugufi wa mukobwa uhanurwa wumve. Tugende rero naho nyina ashe. Haguruka tugende wa mukobwa we nubwo uri kuri doga ngo yakuvushije amaraso intibagira ntibana. Tugende. Tugende nyene naze tugende.